Bienvenidos. Vamos a hablar de la estenosis mitral, sobre todo de los signos auscultatorios de esta. Empecemos definiendo qué es la estenosis mitral. Es la estrechez del aparato valvular de la válvula mitral. La causa más frecuente de esta estenosis o estrechez de la válvula mitral es la fiebre reumática, que generalmente adquirida durante la infancia y relatada como un antecedente médico. ¿Qué es lo que provoca la fiebre reumática? Provoca una fusión, provoca una fibrosis y engrosamiento del aparato valvular y subvalvular de la válvula mitral. Recordemos que la válvula mitral, cuando es normal, tiene un orificio de aproximadamente 4 a 6 centímetros. Y cuando ese orificio se reduce por la estenosis a 2 a 2.5 centímetros, pueden aparecer los primeros síntomas, sobre todo con esfuerzos intensos. Y cuando ya se reduce la válvula a 1 centímetro o menos, los síntomas aparecen con esfuerzos mínimos. Como consecuencia de la reducción del orificio mitral, se produce un aumento de la presión auricular izquierda en un intento de mantener el flujo, y esto conduce a una dilatación de la aurícula izquierda. Ese aumento de presión se transmite en sentido retrógrado hacia la vasculatura pulmonar, lo que determina congestión pulmonar, pudiendo ocurrir, además, extravasación de líquido hacia el intersticio y, como punto final, un edema pulmonar. Ahora vamos a proceder a examinar a nuestro paciente. Como siempre, tenemos que auscultar todos los focos cardíacos. Empezamos por el foco aórtico, colocado en el segundo espacio intercostal del lado derecho. Luego pasamos al foco pulmonar, situado en el borde paraesternal del segundo espacio intercostal izquierdo. Luego procedemos al foco de Erb o foco aórtico accesorio. Y finalmente nos vamos al foco mitral o foco apexiano, donde vamos a apreciar mejor la patología de la estenosis mitral. Los principales síntomas de la estenosis mitral es la disnea, es el más común, y se debe a la congestión pulmonar. Al principio se manifiesta con grandes esfuerzos, pero progresivamente se va manifestando con medianos y luego pequeños esfuerzos, o en casos más severos con disnea paroxística nocturna o edema del pulmón. La hemoptisis se presenta como una consecuencia de la ruptura de las venas bronquiales que se dilatan o por infarto pulmonar, y en caso de edema agudo se puede presentar expectoración hemoptoica. Las palpitaciones es otro de los síntomas, que es una expresión de la arritmia cardíaca, ya que recordemos que esta enfermedad es muy arritmizante. Y una de las complicaciones más peligrosas es la embolia cerebral. Escuchemos cuidadosamente. El primer ruido casi siempre está aumentado en intensidad, aunque en casos leves puede escucharse normal. El segundo ruido no se modifica en las formas leves, pero cuando se desarrolla hipertensión pulmonar, el desdoblamiento fisiológico disminuye. El signo más importante auscultatorio, escuchemos cuidadosamente, es el chasquido de apertura mitral. Se escucha a continuación del segundo ruido a nivel, como ven ustedes, del foco mitral o en el borde paraesternal izquierdo, y se escucha prácticamente
como si fuera un desdoblamiento del segundo ruido. Presten atención. Se encuentra y se escucha muy bien el soplo diastólico, llamado también retumbo diastólico, que es de baja intensidad y como pueden ustedes percibir, se escucha inmediatamente después del chasquido de apertura mitral. Resumiendo, los signos de estenosis mitral. El primer ruido aumentado de intensidad. Luego, el chasquido de apertura mitral, característico de esta enfermedad. Sigue el soplo o retumbo diastólico y en algunos casos el reforzamiento presistólico. Escuchamos mucho mejor cuando ponemos al paciente en posición de decúbito lateral izquierdo o posición de pachón.